Já, en það sér það svona á öllu hugaleiðinu, menn eru svektir að fara ekki bara með allavega einhverja plústölu út úr þessu leik. Já, klart, hérna, gröyt fúll líka bara að vinna þetta ekki fyrir okkar áhverjandur hérna heima. En hérna, en við getum tekið margt í ákvættúr og líka ýmislegt sem við þurfum að laga, svo það verður bara, við erum á einu. Byrjunin á sem leik og eins og við byrjan og við spilið bara fyrstu 40-45 mínútur bara frábær leikur einhver alveg, varnarlega og sóknarlega. Já, bara flottir í dag. Mér ákvætt líka eftir svona skýta byrjunni og hérna að komum passion í þetta og menn eru að berast fyrir hlutunum, menn við erum aðeins að leggja stífið svona senstu kortirið, hérna allan svona senstu tíu, þá hlaupum við þetta tíu mínútur að við skorum þrjú í lokinn. Þá hérna kemur eitthvað stífli í þetta hjá okkur, við þurfum að leysa það betur. Hvað var það? Var það bara varnarlega eða? Nei, mér finnst við að halda þeim 6-6 sko, við fáum hóðalega okkur hraðiflip í bakið og svo erum manni færri. Samaskapið þegar við erum 6-6 þá bara gengur illa að þurfa bóttar mjög margt. Í farið 8-9 mörgum yfir mest í leiknum, leiðið allan fyrirhálleikinn frá stöðunni 3-3 eða 2-2. Þið er alveg geta munnið þetta leið úti. Já, algjörlega, og hérna klárt og þeir á móti er byggustörglega ekki við að við værum svona öflegin sko, en hérna það verður fróðlegt að fá að mæta hana til síðar og hérna verðast fyrir. Takk fyrir það.